Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. The Black Mamba Kanyenda amene nditu watisiya ku United Kingdom amene nditu wakhala kukhala chizire kusewera mpira zaka zingapo zapitazo. Zinadziwika lolemba pa 1 December kuti Kanyenda yemwe anasewerapo matimu a Dwasco komanso Mighty Wanderers kuno ku Malawi ndi Lokomotiv Moscow m'dziko la Russia akudwala nthenda ya kansa ya muchiwindi koma mphindi zingapo zapitazo pamene zadziwika kuti mnyamatayo watisiya. Tinalankhula ndi Jim Kaluwa amene ndi wapa mpando wa bungwe la osewera mpira wa miyendo akale la Football Legends Association amene akutitsimikizira zambiri. Badakaliona kwa ndi ndakaliwa mushoku because mimi soje bamwe amena andimbira akala kupanga update. Of course for the last 3 weeks takaruka engage mpaka nazobena nafika situation imene kumano anova kutero kuti kuvomekiza dazanga kuje ku group kuti no ndazivise kumabe kuti no zamisi zikate kulakula mpaka nandakazike muno bwino litu. Esa nali muntu anena kuti wamasiku wose amapanga interaction zake kutwanga engage ifeyo kutuona kuti no bungwe likapita bwanji patsogolo kutulumikizisa ndi marriages ku UK komanso samatengera kuti no anapanga activity zambiri always so humble and ukwaza kuti kupira kuti no ndimene ena amakugira behave akakhala kuti no anapanga activity ale muntu ongozichepesa ndicho wakulu ndaluza muntu waujini wofunikira kwambiri andi mama Football Legends neo ndi shoko kwambiri andi zambiri ndera kwa muno bwino likafazikika ineyo wakati Football Legend watchaya akubaji anandifikira ku tutisago kungo nizimisa I think anagafira sa president afa kuti no tayo nyati ikakwana kuti mwina kuti nakaona kuti no sizili adizimisa nde indeed anadifikia dizulu kuti no kumano ineyo nakozivisa kuti yayi famba njalando za kuti yayi badakayokata kukusisani niyo kumano sisi kufuna kuti no mulengezi kaye kuti no situation ichonji kifana na kuizi kwa nazo bana mati yayi sebano sibosi zikibino kuma muje nimukoza ku kwazivisa ndita amene ndi Jim Kaluwa wapa mpando wa bungwe la osewera mpira wa miyendo akale la dziko lino la Football Legends Association FLA kutitsimikizira za uthenga wa imfa ya yemwe anali osewera mpira mu timu ya dziko lino ya Flames Esau the Black Mamba Kanyenda yemwe watisiya mphindi zingapo zapitazo ku United Kingdom. Esau anadziwika kwambiri mu timu ya Flames yomwe inakasewera ku mpikisano wa Africa Cup of Nations chaka cha 2010 mdziko la Angola koma mbiri yake maonetsa kuti mpira anayambira ku sukulu ya secondary ya Chipoka ndipo kenako anapita ku timu ya Dwasco kumkotakota kumenenso ananyamukira kupeza mwayi ukasewera mdziko la South Africa ku timu ya Jomo Cosmos ndipo anali osewera oyamba wa mdziko lino kusewera mu mpikisano uja wa UEFA Champions League ndi timu ya Rostov ya mdziko la Russia. Msimu wa maremu Esau the Black Mamba Kanyenda utse mu mtendere. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.